Okolicą wstrząsnęły wystrzały z dziesiątek broni. Wokół nas, niczym rój rozdrażnionych pszczół, latały odłamki, a zwłaszcza ołów. Strzeliłem do jednego śmiałka, który biegł za nami przez most. Pierwszy strzał pudło, ale kolejne dwa go trafiły. Upadł na barierkę i powoli zsunął się do wezbranej Wisły. Ciało wpadło z bulgotem do wody, a na moście pojawił się kolejny facet. Uklęknął i strzelił. Spojrzałem w drugą stronę. Wciąż do pokonania mieliśmy jeszcze co najmniej 60 metrów, a może i więcej. Nie uda nam się. Odwróciłem się i kopnąłem belkę w barierce. Pękła, a przy drugim kopnięciu poleciała do wody. Równocześnie odpiąłem pas z rewolwerem i manierką. To naprawdę będzie bolało. Pułkowniku? Głos Nazumi odbił się echem w deszczu wystrzałów. Musimy zejść na dół, albo zginiemy. Teraz i to razem, kiedy się tego nie spodziewają. W przeciwnym razie zastrzelą nas, gdy będziemy spadać. Wyjaśniłem, odrzucając kolejny słup. Nikt nie zajmował się tym mostem od przynajmniej 20 lat. Na 3. Przytaknęła Nazumi, tworząc z kilkoma kopnięciami podobną wyrwę w barierce. Nie potrzebowała dużo miejsca. 1. Zacząłem, a most zaczął się trząść od biegnących ludzi. Nikt do nich nie strzelał, więc przyspieszyli. Zrzuciłem z siebie wierzchnie okrycie. 2. Kula wgryzła się w drewnianą belkę tuż nad moją głową. 3. Odbiliśmy się i wskoczyliśmy do Wisły.